Tini ni chini o jaga o phainai paisok pai. Aboni logi tei bang koinai sir Chitramani Jamatia no best rwi lamjak songni bai koijao. Koinai chini paisok paijak chini sara Tripura rajyo ai ani sir Sachirani Debbarma no bo best rwi lamjak songni bai koijao. Chini oro paisok paijak chini IPFT party Khowai district ni member. Saya mau berbayar. IPFT long live! Long live! Long live! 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 Norok so guardian. Do, bwrwi bodolni norok hwnkhe guardian, pura division ni tak baki bwrwi rokno bahai khe twijlnani daityo nangthani. Chwng tini IWFT ni Teliamura Executive Committee mankha. Jodi bo Tinini o pandani bisingtwi Teliamura East Divisional IWFT Committee ni wngwi ano adong chongjakmani. Teliamura East Division ni sikla bodol norok IPFT ni o bodol ni no belai samkuk. Aboni bagwi joto youth rokno bahai khe twijlnai abo tang nokni thani o. Chwng central rok norokno guide khainai, kintu norok division o norokni baki borok rokno twijlnai. Belai no hambai, belai kheno khatung khajani bisingtwi chwng tini Party IPFT Teliamura East Division Committee ni wngwi tini annual conference khlaijak kha. Tini 16 August 2021, chwng tini party IPFT ni wngwi representative ang sak baithang AGS Mongol Debbarma, chini madam TNEA ni president Gita Debbarma, tei chini o local ni kwbangma borok rok tongo. Tini Teliamura East Division ni IWFT ni committee tai Youth IPFT ni committee khajak kha. IPFT ni swkango no oro committee khajak tongo. 45 jona, 45 jona khlai yakoi IWFT, Youth IPFT tini committee khajak kha. Belai khatung khajani bisingtwi borok tini participate khlai lai kha. Tai tini ni simi je daityo manjak IPF, Youth IPFT, IWFT ni joto adong song borok sara Teliamura East Division gwnangwi borok borok lainai, door to door thangwi kok salainai chini workers rok bai tei onchol committee je jaga o reform ba reshuffle khlaina nango, borok thangwi reform reshuffle khlainani bagwi borok initiative nanai. Party IPFT ni naharmung Tipraland abo belai kheno agokjak ebong khatung khajani bisingtwi chwng yogyo khai samung tanglai tongo tei borok tini protekta kok samani bisingtwi o kokno borok bo khatung khajani bisingtwi sakha belai kheno. Takhukno tini 16 tarik August 2021 Chakmaghat Community Hall o Teliamura Division ni wngwi Youth IPFT tei IWFT borokni committee khajak kha. 45 jona, 45 jona ni committee tini khlaijak kha. Hwnkhe ang bobono sanai je Tipraland, IPFT ni Tipraland naharwi je samung khlailaimani, a jaga borokni yak tini simi gwdal kha, borok bo haino phan thangwi ukulok tei chwngno pushing khainai phan rwnai. Tipraland maya sak samung khlai thanai, songram khlai thanai, abono borokni commitment. Hwnkhe ang belai kheno ani torof theke borokno belai kheno hambai yapharna muchungo, tini je committee manai rokno, committee ni je adong chongjaknai rokno, borokni sakao se chini Teliamura division bwswk jora tei kuchuk mane strong wngnai wngya borokni upor depend khaio. Ang jotesto asabadi borok kaham khe samung khailainai, chini IPFT no kuchugo tisathani wngya kha ba teibo strong khlaithani borokni jotesto involvement tongnai hinwi ang asa narwgo. Hambai.